faatagaina i totonu o le atunuu. O lea galuega, ia, sa faatino i se vaega faapitoa o Matagaluega o lo o i ai i le taimi lenei, gafataulimaina, ia, ma le sailiga o faamaumauga, ina ia mautinoa ua saisai uma i latou o lo o aafia i ai solitulafono. Mo le silafia ua taofia uma le 16 i latou sa molia i le vaiaso lenei, ae e lua i laua sa tala i tua nisi o mafuaaga. O i laua ia o tamaitai uma. Ae o le faamoemoe o le Matagaluega, ia e moomia tele ai le fesoasoani a le tatou atunuu. O le taimi nei, ua sauni matou i so o se taimi. Matou te fia moomia foi le faamaumauga mai le tatou atunuu i nisi o lo o latou faia le faatauina o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. I le tilotilo a le Matagaluega le taimi nei, e leai ma se isi i luga o le Tulafono. O le tiute foi a matou, ia mautinoa saogalemu le atunuu mai fualaau faasaina ma upega le faatagaina. Na outou silasila i ai i osofaiga a leoleo, o lea e maua lava mea ia e lua i le taimi e tasi. Ia, o le mafuaaga foi lena ua faaaupegaina ai le Matagaluega, ina ia mautinoa ia e saogalemu le aufaigaluega i le faatinoina o tiute. Ia avea foi lenei avanoa e faafetai ai foi le lagolago a le atunuu, ia aemaise foi ia faafetai foi i nisi o lo o valaau mai ma aumai ia faamatalaga e limataitaiina ai galuega a leoleo. E le itiiti foi le faafetai i le faigamalo e ala i le fesoasoani mai i Matagaluega i mea e moomia ia e faatino ai le galuega. Ae le toe malolo ia Matagaluega o Leoleo i le galulue i le latou pitolaau ia saogalemu le atunuu atoa, ia matua tafi esea ia fualaau faasaina i totonu o le atunuu. E tolu le galuega sa taitai e le vaega o tiute, se taimi ia saunoa atu ai ia le pule o tiute. A o ia gaioiga, tasi lava le auga, ina ia tineia fualaau faasaina i le borders po o mea vaalele ma uafu, ae le i oo i lima o tatou atunuu. 24 itula, 7 aso o le vaiaso le tautua a le Matagaluega. Ma ua ave foi le faamuamua a le Matagaluega i lona malosi ia ma tomai ia e faatino ai ia galuega ia i fualaau faasaina. A o faalogo mai foi ia nisi o la e silafia nisi o lo o latou tagofia pe aumai ai nei, ia o lea e maua le avanoa o le Matagaluega i so o se taimi e faatino ai le matou galuega. O matou matauina foi, ua tele nisi o luga o upega tafailagi ua tatuu ai nisi o ata o mea faasolitulafono. E le foi ia ia matou. Masalo lea sa i ai se ata sa sau i le vaiaso lea na tea nei. Ia o lo o faaauau suesuega, ua uma agai i ai le Matagaluega. E le i faamaueina i se auupega pei ona outou vaai atu ai i le ata. Ae le o uma le matou suesuega ina ia mautinoa ia e lava molimau e mafai ona molia ia tagata ia. Ia, o le faafetaiga i lenei aso i le atunuu i le fesoasoani mai. Ae o le a tuu atu le avanoa i le Custom, pule o le tiute, ia e faatino ai foi le latou release e tusa ai foi ma mea ua maua mai. Ia ona toe fai atu lea o se isi tala. Ae mo le silafia e le atunuu, o fualaau faasaina, o aisa, o paipa e ula ai, o tupe, o mea ia lea ua tupu i le taimi lenei. I suesuega lea ua alu, ua matauina ai foi ia le vave atinae o nisi o i latou e leai ni galuega i totonu o le atunuu lenei. Lea ua oo i ai le mamao o le suesuega ina ia mautinoa e leai ni mea e lelea ma ni tupe palapala e faatino i galuega i ai. Taimi nei na outou vaai i seleni eseese, o mea uma na na maua mai fale ia sa osofai e leoleo. O lo o faaalu le faalauiloa a leoleo i le kee atu i fualaau faasaina mo le 12 masina. Ia, o le tuualalo foi i le atunuu atoa, o lea e avanoa matou mo se polokalame faalauiloa, totonu o Ekalesia, totonu o so o se faalapotopotoga, ina ia silafia e le atunuu le matuia o aafiaga o le fualaau faasaina i tupulaga, ia aua le lumanai o si o tatou atunuu. O i latou uma ia ua taofia, la ua i Tanumalala e faatali latou faamasinoga. E i ai nisi e valaau i le aso Lua o le vaiaso fou, a o le toatele o le isi vaega, ia faatoa valaau tausaga fou. Ia faafetai i le tatou atunuu atoa le tatalo foi i le faatinoina o galuega. Masalo a leai foi le tatalo ia ma le faamoemoe i le Atua, ia e le saogalemu foi ia galuega uma a Matagaluega e lua. O le mea manino e moomia le tatou galulue faatasi, mai ai pulega a alii ma faipule, ia seia oo le malosi o le tatou atunuu. Ia, o le tala lea mai ia au i lenei taimi, ia o le a tuu atu i le susuga ia Fonoti, ia ona toe faauma atu lea o se faamatalaga ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Komesina o Leoleo, Matagaluega o Leoleo, e tusa ai ma le faailoa ma le avanoa ua tuuina mai e lenei Matagaluega. Ia, e faaopoopo le faatalofa ma le ofo alofa i le paia o le tatou au tusitala aemaise foi o le faafofoga mai a si o tatou atunuu o Samoa. Ia ua manino ia nisi o vaega o galuega, ia ma o lea foi ua pai le Afioga i le Komesina i galuega a lenei Matagaluega sa taimua ai le Matagaluega o Tiute, ia po o le Matagaluega foi o Tiute ma Tupe Maua, ia i le piriota talu mai le tatou feiloaiga ua mavae nei. E i ai le manatu e tatau pea ona faailo mataupu ia e tolu e pei ona taua e le Afioga i le Komesina o Leoleo. E amata mai i le tasi o mataupu sa tulai mai i le aso 26 o le masina o Novema. Ia, o se alii sa faimalaga mai i le tatou malaga lea mai Tutuila i le Naomi, ia po o le Lake Samoa 4, lea na mafai ona mauaina ai ia le aofaiga e 99 kalama o le fualaau faasaina lava lea o le aisa. Sa faanana mai totonu o le tatou apa susu foi lele po o le coffee creamer. Ia o le lea sa maua ai, a o lea sa taofia mai ai e oo mai i le taimi nei. I le afiafi ananafi, ia i le tatou malae vaalele i Faleolo a le tatou Regional Airport, lea sa mauaina ai foi se alii sa faimalaga mai Tutuila, ia ma le aofaiga e 141 kalama o le fualaau faasaina lenei. Ou te iloa na e taatia i luga o le laulau e pei ona faailo i lenei aso, ia taga pepa e lima o lo o pito atu i luga. Ia, o le aofaiga lena po o le aumaiga lena o le tatou fualaau faasaina i le aso ananafi. Ia, o le tatou faigamalaga lea mai Tutuila foi i le taeao nei, ia, o le Lake Samoa 4, lea sa mauaina ai ia tatou fualaau faasaina e tusa lona mamafa ma le 6 kilo ia le mamafa. Ia, o le nai galuega ia, ma e afua lenei galuega, o le tele lava o faamatalaga e pei ona saunoa ai le Afioga i le Komesina, o le fesoasoani mai a le atunuu, ia, o nisi o sailiiliga a le Matagaluega, ia aemaise foi o meafaigaluega ma le aufaigaluega a le Matagaluega, ia, ma le galuega soosootauau o lo o faatinoina pea ma faaauau mai le Matagaluega o Leoleo, ia atoa ai ma nisi o tatou ofisa, ia i le fefaasoaaiga o faamatalaga aemaise o faamaumauga e faigofie ai ona fai a tatou target operations, ia, po o le fitoitonu lava i le tagata ua mulimulitaia le tatou Matagaluega e ala i galuega ma faatinoga e pei ona i ai foi ia mataupu i le aso ananafi, ia ma lenei taeao. Ia, o le a silasila foi ia le tatou atunuu i fualaau faasaina, ia e le itiiti, o lea ua faatuputupulaia. Ma i le galuega faatino a le Matagaluega, ia o lea ua matauina ua amata ona grow foi le desperate levels o tagata nei e aumaia fualaau faasaina. O le case lea ananafi i le afiafi, ia, o le e fai lava si faigata foi ona faamatala ia le ituaiga auala na faanana mai ai nei fualaau, ona o lea sa faanana mai i le itusa tulou le faafofogaaga a le atunuu. Ia ua faaaogaina ia le itusa o le alii lea, ia e nana mai ai le taga pepa ulu lapoa. Ia e i ai i totonu a tatou taga pepa e lima. O le taeao nei, ia, o lea foi ua toe maua se tasi o tatou pusamoa. O le auala lena na aumai ai le tatou 6 kilo i le taeao nei, ia o le tatou pusamoa foi e pei ona faaaogaina i le se tasi o tatou mataupu sa tatou talanoa ai muamua. O le popolega tele lava a le Matagaluega o lea ua amata ona aliae mai mataupu nei, o le i ai o le tagata i totonu o tatou, o le lio lea o a tatou ofisa ma Matagaluega e aafia i tatou mataupu. Lea foi sa tatou talanoa muamua ia i se tasi o le sa faigaluega i le Matagaluega, ia ma e oo foi i le sa aafia i le taeao nei, se taimi ona saunoa lea o le Komesina. Ia o se tasi foi e pau le faamatalaga e mafai ona tuuina atu, o se tasi o lea e galue i le taimi nei i totonu o le tatou Malo, se ofisa o le tatou Malo. O le ogaoga o mataupu nei, ma le o le uiga o lau tala i le levels o le desperation o tagata nei, latou solitulafono, ua amata ona soso mai ai i totonu o le lio lea o tagata faigaluega e galulue i totonu o tatou puipuiga faatuaoi faava-o-Malo. Ma o se popolega lea i Matagaluega e lua, ia, ae pei ona malie i le saunoaga a le Afioga i le Komesina, ia, e le alo lava le Tulafono e so o se tasi, po o fea e te faigaluega ai, ae te soli loa le Tulafono, ia, e tatau lava ona e tali i le Faamasinoga, ma ia, ma e tali i le tulaga o le galuega faasolitulafono sa e faatinoina. Ia, o se faamatalaga lena i lenei itula e tusa ai ma mataupu e tolu. Ia, o le tau faataitai lava ia, e silia ma le 6 miliona Samoa le tau pe a tuufaatasia tatou fualaau faasaina na mauaina mai. O lona uiga, o se aafiaga pe a tuu i le itu i le aafiaga o le soifuaga o tagata, ia e 6 miliona le tau o fualaau nei street value. Ia, ae sili atu le tau o le aafiaga o tatou soifua lelei o nai o tatou tagata, ia, i vaega e pei ona i ai nei taeao. Ia, ae o se faamatalaga lena e tusa ai ma tatou pepa o faamatalaga ua maea foi ona tuuina atu, ia, e tusa ai ma tatou mataupu e tolu ua maea ona saunoa i ai ia le Afioga i le Komesina. Ia, ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso. Faafetai. Ia, faafetai. Ou te iloa o le i avatua se avanoa i se fesili se tasi. E pei o le auga o le faamoemoe lenei o le o le fia update o le tatou atunuu i le i mea ia sa maua i lenei vaiaso. O le auga lena o le faamoemoe ina ia silafia e le atunuu ia le aafiaga ma le naunauga o Tulafono. Ia o le taimi nei ua tele le galulue soosootauaau a le Ofisa o Leoleo ma le Ofisa o Tiute i faamatalaga e ala i latou suesuega faalilolilo ina ia mafai ona fesoasoani le isi Matagaluega. O lo o i ai Tulafono e i ai malosiaga i vaega e le au ai Matagaluega o Leoleo ina ia mautinoa ia e taofia pe faaitiitia le oo mai o mea nei i totonu. Ia e faafetaia foi ia le Ofisa Tiute i le galuega soosootauaau i lenei vaiaso, aemaise foi le aufaigaluega, ia aemaise foi ia vaega o leoleo sa feagai ma galuega ia i lenei vaiaso. E le faigofie ia faatinoina o galuega, ae pei ona outou faalogo, o le aisalapoa lea i luma o i, o mea na nei taeao. E pe faigaluega i le Malo, po o fea lava e faigaluega i ai, pe leoleo foi, e le alo ai Tulafono. Ae i ai foi nisi, na e tou te silafia nisi e aafia i mea ia e faigaluega i so o se galuega a le Malo. Ia, o lo o avanoa foi matou e logo mai ai. Ae o le taumafaiga lea e taumafai ai le galuega tuufaatasi a leoleo ma le tiute, ina ia mautinoa o i latou uma foi o lo o faigaluega, e le o i ai se isi e ono mafai ona aafia ai, ia ne i te i ua aafia le saogalemu o se isi. O le tamalii lea lea sa maua nei, ia, o se tamalii faigaluega i se isi vaega o galuega a le Malo i luga o le uafu, le vaega o le quarantine. E 59 tausaga le matua, ia la ua taofia mo Fepuari e valaau ai. Ae o se faamatalaga lena nei, ia, faaopoopo atu ai se matou tatalo foi, ina ia alofagia e le tatou atunuu, o lea tatou te alo atu i le Kerisimasi, o le vaai mamao, ia, o nisi vaitaimi ia e fiafia ai tagata e faateleina mai mea aumai i ei. A o faalogologo mai foi nisi pusamoa i le lumanai aumai, o lea e faasolosolo ina lapopoa mea ia e tulai mai ma le mea lea e sau mai le vaa lea. O lo o taumafai foi le matou galuega faifaatasi ma Leoleo Tutuila ina ia mautinoa E i ai se fesoasoani e maua atu i inei ia matou ma tiute, ia, leoleo i Tutuila. I nisi o faamaumauga e fai ai fesoasoani. A o lea ua outou silasila, ia ua uma le laitiiti lea sa i ai i le isi pusamoa, ia lea ua faasolosolo i luga pei ona saunoa le ia Fonoti, ia ua matua gaugau tagata i le taimi lenei e aumai mea nei i totonu. Afai la o le ituaiga gaugau lea, ia e tatau ona sili atu le faatinoina o le Tulafono ina ia mautinoa tatou amata lea tausaga i se isi suiga lelei mo tatou alo ma fanau. Ia faafetai foi i tou au faasalalau. Faafetai e valaau atu nei i le Aso Toonai la e tou te o e faatino tou galuega. Ia faafetai mo le avanoa o lenei aso, ia ua faalauiloa atu ai foi ia ia tatou fuafuaga e pei ona valaau atu ai. Ia lafo atu le pe i ai se fesili e tusa o le faatalaula atu i lenei vaega o le aso, a leai, ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou.